rahmatullahi wa barakatuhu. Hoódde bazi ókkol, ó Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra bekkúne sibi dóro. Tuáñra ibáttu nili zogói. Mani de asé, zot kullo de mamela ibáttu nili zogói. Ibá dhoóñr musibotor mamela ibá. Ibá dhoóñr gunár bútore ibá. Dhoóñr musibot. Kiyólla, maiyafuaindóre edgún fali tuli dhoóñr goríyaré oinno górot di féla foredde no ni? Allar hókum óiye de tolla. Íbare biya diya foredde no ni? Hé biya diya foredde zagar mazé, maiyafuaye etodin, bafe etodin hábai lubai dhoóñr gorí, uitaré loizar goi de ar zonor góror mazé. Yíantu Allaye hoóde ki tuáñra moór di loizo. Hé zagar mazé tuáñra moór de asé maiyafuattú magódde. 1.5 lak tiya mager, eén hoódde yían bicí hóraf hotá no ni? 1.5 lak tiya mager de íba honnúa, íbar ekké moór ekké nam man do. Taré hodún zari faren ban. Nimok háram guroré hodún zari faren ban. Iín jahiliyotor zomanar mazé goijjé de, maiyafuaindóre zulum goijjé de, endilla zulum. Ahérotot zulum goitté, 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 ahérotot maiyafuaindóre garai félaiye. Ziyañta garaiyé de. Maiyafuaindóre haçi félaiye. Duniyar uore niyamotor bútore maiyafuar ettór niyamot, hettór niyamot Allah taala ar honó kessú no de. Lombor 1 niyamot óiye de maiyafua. Lombor 1 hasanat óiye de maiyafua. Añárálla ziyé de eçé. Hé maiyafuaré, hé maiyafuaré de asé, honókkan saáijjo no gorí, añárar decót honó saáijjo nái. Maiyafua íbar honó saáijjo nái. Na fonná foráiye, na Islam cíkaiye, na kessú cíkaiye. Hasanat faiba de maiyafua íbattú. Íbattú nilibó de íbattú. Zibá niki fuain óibo, híbaré zudi íbaye cíkai fare hasanat ola, tuáñra bekkún hasanat no faiba né? Toi híbattú kessú no táile hasanat hottú dibo? Héndilla uggúa maiyafuattú, tuáñra maiyafuattú giya loódde, zoutuk loódde, tiañ loódde, 1.5 lak tiañ diya foribó, 1.5 lak tiañ mager. Ó Allah, iín keéngorí Allah bordac goré? Bordac no goitté, no goitté, guná goitté, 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 maiyafua, morotfua, moloi, mastor, ze duggún asé, héçe guná gorédde hotá. Ek kucó mani giyói, hétolla Allah taala yían basi félaidde. Iín uzu no óibo. Iínoré uzu goitté becá beci duk óibo. Iínoré uzu goitté becá beci duk óibo. Mamala iín uzu goitté mani de toku ola moloi laibo. Yá de fotuwa ola moloi banadde hotá, fotuwa. Fotuwa. Yián loi yián bazai diye, híyan loi yián bazai diye, híyan loi yián bazai diye, yián loi yián bazai diye, salin banai félaiye. Sara coriyotoré salin banai félaiye, moloi, añárar decór moloiye. Ebba salin, ziyán ziyán goli zai fariba. Fusár goijjé hotá, lekí diyan hotá hámaká ói za foribo. Nimok háram kurol, moloi ókkole añárar dec fana gorí félaibo zeéngorí. Allar gozob aigói de inor zoriya. Tók de, rahám aibo. Eén mosibotor, mosibotor maiyafuattú zodi gane zoutuk mage, toi maiyafua íba zoutuk keéngori dibo? Íba hamaibo hottú? Ki loi hamaibo? Hoçé hane beçuwa mari félaiye buli hoór. Fuaiyó uggúa mari félaiye, beçaró mari félaiye. Íbar théng otó guli foijjé, maiyafuar théng otó guli foijjé buli hoór. Ela juwani ze fua duwa. Híba betala. Ek oda gorib funor mari hádde. Zinti fainti gorib funor sui hái félaiye. Gorib fun uzu óito de goribore. Dhoóñr ukata banai diye, híba gúckur, híba háramkur, híti de asé, asé de inottú sui sui hádde, hókumotor átot loi. Nizor góttu foicá di ken tabbe bone, mui de e hotá bábi no faron de. Nizor góttu foicá diye tabbe bone giyói de. Hándani ei motto motto hotá hoór mui mozuli. 1 kuthi tiya di ken tabbe giri, tabbe giri loi aiye. 1 kuthi tiya. Mangala 1 kuthi tiya di bole giya ainne de, ukata hamza ainne de. Híte tabbe giri gori balla no ni? Maincóre baijjé baijjé tiañ loibálla. Híte hon háta goijjé, maincór to háta no ói táke né. Háta goijjé de yián dahái diyére, hókumotoré dahái diyére, baijjé baijjé tiañ loibálla. 1 kuthi tiañ diyére de asé, giyarone, hukata ham loi aiyédde. Há? 1 kuthi tiañ híte hoto diyé né, ho kuthi tiañ tule hono óibo? Kissú tabbe no óile tiañ niyalai faribó na? Añárar koumottú. Soddarottú, ukkatáttu. Iín maincóre uzu goitté. Mane ukkatáttu lagaibo. Oshroom de, ya, oshroom niyalai, oshroomottu gorá foribo. Fain maron. Zoutuk maigge niki? 3 lak tiañ de. Fain, ere tiañ de. Ute 1.5 lak tiañ hoiye na, ute tui 3 lak tiañ lo itattú. Guná no óibo. Zoutuk lo na la. Zoutuk kiyólla maiggós? Moloi ókkolore endilla, zaidde de moloi ókkolore kundar dibo lo. Kundar dói no re, ziyal no, kundar. Zoutuk loi háiballa buli za di de ita e moloi ibare, bani de re giyaroni kundar dibo lo hín. Age kunda accíl de, ziyól hána no accíl. Age kunda accíl de, kunda, kunda di de. Kunda di baade moloittú mane fain maro. Íba amor gorí do. E dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé buli hoór, añárar decót. Añárar koumor bútore boro boro alem ókkol asé buli hoór. Boro boro aleme ki gorédde? Ki ham gorédde boro boro aleme? Zoutuk luwattu ar héttor guná duniyar modde ar asé né? Zoutuk itará loór, ar zone zoutuk di no farer. Maiyafuwa zena gorér. Maiyafuattú hámaha cádi gora forer, maiyafuaye zena gorer. Maiyafua bazarot uththí goi, maiyafuaye londi ói giyói, maiyafua Indonesia, Malaysia zargói, héçe Moge zulum gorer. Ki hotá loi moloi bana foredde? Moloi ókkole zodi maiyafuaindóttu zoutuk loiyaré biya gora, biya goraibálla buli zodi ejazot de óile, hín añára eçe moloi kettú lagedde? Ki hazolla moloi lagedde? En musibotor modde manúic. Endilla musibotor modde. Hé? Hé musibotottú, hendilla maiya, hendilla musibotot foijjé de maiya, maiyafuaindóttu. Ozbut ói, biya dibar toi maiyafuain. Tui maiyafuain ore biya dibar zetará di zaito hoór, hítara loi zao na tuáñra. Tuáñra zeddúr di faro, eddúr loiyaré, loi zaiyaré, diyaré, cúna sandi zeddúr di faro, boñrana zeddúr di faro, eddúr diyaré loi zagói na. Maiyafuaindór maáre hoóidde ki tuáñra, héddur biyar ar giyan moót nodóijjo. Hítarare hoó, tuáñrattú zeddúr diyaré dito mone loi zao, loi zagói. Moót diya foribó mogor. Kiyólla? Yían Allar hókum. Moót diya foribó. Nobi formai giyé yían. Hé? Keéngorí zulum goré soó na. Híin moloi banai banai, moloi banai banai, moloi banai banai, zoutuk loi háiballa moloi banat degó za, Urdu fori fori. Kiyólla moloi bana foredde eçé? Kiyólla modarasa diyé de dur? 70.5 gán modarasattu moloi niyolodde kiyólla diyé de, ki hazolla diyé de? Ki haz goríbo de ine? Maiyafuain hotá hoódde hañda neiyér. Héndilla maincóttu giyane 1.5 lak tiya asé, guána magedde bóle. Ó bazi, ó Allah, inor uore gozob no ekar uore aibó. Héndilla maincór uore laanot no aiyér, ar hono no aiyér, hottú keggur no aibó. Hé? Endilla duk dekíle to foran toran hol fore de, endilla maiyafuain, endilla musibotor ottór mazé 1.5 lak tiya zodi maiyafuain ibattú mage de óile, iba 1.5 lak tiya faibo hoçé? Iba 1.5 lak tiya faibo hoçé? Baijja baijja moloi mari félo age. Foila cúrut. Moloi añárar decót moloi de, e moloi no laibo. Baáttu aníbo moloi. Moloi baáttu aní zindigi goríbo eçé maincé. Allah mana goijjé de ham. Allaye hoiyé de hotá. Híinoré no maniyóre, uzan de asé, Hindur asar de asé, eçé to giyam niyalaiyé de. Musolmanor giyam de. Rosom boiccé de bóle aré hoódde. Rosom boiccé de hoóde íba. Fusár goijjé aré hoiyé aré hoóde íba, hoóde eçé rosom ói giyói hoóde íba. Eçé sudir rosom. Gulani ba galgali gorá ni aiyé de mottu. Kuran Corifor mazé sáf gorí hoódde ki, tuáñra maiyafuar bafor mazé kiccú nái de eçé, tuáñra de eçé de asé, ítarattú kiccú no háiyo. Tuáñrattú ítara eçé faní uddá no háiba. Ar tuáñrattú toufik táile, maiyafuar bafore kiccú diyaré aiyó. Héen hoódde zagar mazé, ela maiyafuattú maiyafua giya lodde, zoutuk lodde. Jahali zizo birar zomanar kanun íba tuáñra eçé ainno de, héçe etolla tuáñrar uore gozob no háitto aibó. Tuáñrare haçi no féla, hono haçi féla, no haçi keén goríbo? Só, só, siré ekku haçi diri, hátta mari diri.